musica no che Chiellini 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 alle 85 Margherini in base bellissimi di gente proprio di rabbia di voglia di Chiellini guarda Chiellini BOOM no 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 benvenuti con granfatto ospite d'onore bella a tutti i ragazzi e bentornati chi è che lo diceva? granfatto ciao ragazzi bentornati io non sono più capace dopo tante settimane ah non sono dimenticato io sono rosso è un momento vai si madonna grande grande gol di bala guarda ragazzi di bala tornerà stai qui stai qui dove vai? te l'ho passata ma no devi stare qui si no vediamo cosa sai fare tu bravo non è colpa mia no ce l'avevi tu è colpa mia e se mi dici to così e ti sei spaventato eh si hai questa emozione addosso una cosa che ti distrugge nooo ha fatto l'uscita a banani c'è una crisi di voce vieni qui dove sta dietro l'uomo? stai dietro ci fanno liberarmi vabbè che Juve avete visto come si gioca in due? vieni vieni vai libero ma che cazzo che schifo ma cosa fai? ma cosa fai? hai visto cosa ho fatto? tu? lo lasciai oh torna ma basta questo fiasco mi toccare vasco te l'ho fatto ascoltare io no io lo ho già conosciuto però sono delle canzoni che mi moppiono eeeh eeeh vabbè che parla invece di cantare madonna che rabbia che voglia chi ha di bala? guardami eh no torna in mezzo vai eh no eh no è lento non ce la fai mi fido eh sono io gli ho fatto male ma no ma che cazzo fai? che rischia? Ma lui fa sempre così Anche in verità Guarda È lento a pastarla Ma vai Fai gol Sì Guarda C'è la VAR C'è la VAR Un momento Aspetta Aspetta la VAR Ecco È buona Metteranno la VAR Antifa 18 19 Secondo me Non lo so Vai Pube Infiammato Che bastard Pisellone Infiammato Ma come fa a stare in piedi ancora quello là C'è preso una cannonata Altro che il Pube di quadrato Sì il Pube C'è un coso figo Rosso Il Bernocco Dai oh al secondo Io amo solo Juve Solo Vasco Voglio trovare Corri Tu solo tu Ho toccato il mio Ma sì ma tu ti tocchi anche l'uccello Guardami Non sbagliarmelo eh Corri Ti fido Io mi fido eh raga Guardate il mio amico Granfatto Granfatto E poi il nome è giusto Voglio trovare Chi è? Hai rotto il car Oh è Vasco È Vasco Questa è Liga È Piau Invece no È uguale No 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 Gino Ma finché abbiamo tolto Barzagli Cazzo Cazzo Sono fiammati Nooo no non ci credo È il computer è bastardo Gioca piano all'inizio Ok Ho visto gol Nooo non mi ha fatto tirare Nooo fuori No No Cacchiellini Chiellini Porca troia Porca troia Chiellini Alle 85 Ma è di rimbalzo Bellissimi Mamma Di rabbia Di voglia Di chiellini Guarda Eh ho solo lui Che devo fare Chiellini Chiellini Mamma mia Oh dobbiamo tenerlo Dobbiamo tenerlo Micchia se Tutti giù No io la butto su Tutti giù Non te la passo nemmeno a te No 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 Ti è incazzato Stanno sbeste e miangeli Gli metti la sua voce Oh dobbiamo buttarla su No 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 Guarda c'è anche il portiere Via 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 Dai C'è il portiere è riuscito a dargliela No No Tieni Tieni Attengo Attengo Doveva fare come buffon Ai tempi No Anticattomene pregatino Ah è proprio così Non è come pesche devi per forza Buttare la betta a campo No Vabbè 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 Non mi abbiamo sudato Ragazzi Ci vediamo alla prossima partita Ti paramo In casa Seconda partita di oggi Chiellini È bello che mi fai Non tirare con chiellini Infatti mi hai visto che tiro di merda Forse è per questo che è andata bene Vai Aggressivi subito Dai Non ci arrivava Sbagliato io Sbagliato io Ho sbagliato Minchia Il gioco è sbagliare Questo qui Si Si chiama sbagliare E poi quando sbaglio io Ti incatti Guarda che bel passaggio Vai No C'è entrare No che scarpone Chi è con la bestia Ho sbagliato io Bello no Questa doveva entrare Sembra la Pogba Il nero per forza ci deve Sennò è bianco e nero Bello Aspetta Vado No no Su di qua Via No No centrale Che culo Vai grande vai vai Tira No Volevo rimbarci Lasciala venire giù Sto pari Oh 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 No non uscire Non hai seguito Non hai seguito Non è uscito Non hai seguito Tu Tu eri il rosso Devi seguire il nigger Soffriamo Da grande No corri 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 tu Vantaggio Ah Eh ho voluto Ho voluto fare il maradona Bravo hai visto Tu voleva fare il sborone Il maradona Qui faceva così Fa bene Faceva bene Tu sei buono Con la droga Sai con le righe lì Del campo Non c'erano più Finita la partita Era tutto verde Forse anche il verde Non c'era più Dai vai in mezzo Eh sto andando Lì che è uscito da pazzi Quello lì No chi era Benazziato Facciamo due cambi Ma mettiamo Benazziato In attacco Buppone in difesa Che cazzo Tanto l'ho saltato Vai vai fai il cross Vai che buono Era libero Eh ma su quello lì C'è il bambinetto lì Eh questo è fallo Ma dai ma vaffanculo Va Devi censurare Non me ne fotte un cazzo La partner Con calma Fai il cross Fai il cross E' il gol Vaffanculo Fai sto gol Dai va bene Gol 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 Ma vieni qui Cosa fai Gol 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 Guarda Gigi Cane te Porco me Ma Cioè ma non ti Può Ma si difendiamo Come dei deficienti Fai un gol Dai fammi sto gol Aspetta Ma no Che sfiga Che sfiga Che sfiga Porca puttana Dai uno lo abbiamo ucciso Prendila prendila subito No Eri tu poi blu Vai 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 Sto provando Come solo di bala può Farci sognare E' così che può E' così Farsi sognare E' natale Ti amo Ti amo Vai Era buona Era buona Non volevo rischiare a tirare Dovevi aspettare un attimo Sto cercando di Ah no Prendila Mortacci tuoi Che facevo Non mi do il utero Oh Vai No Ma dai Come tirare Ho tutto storto Finita To Ah porca puttana Vabbè raga Al prossimo Ci vediamo alla prossima Ciao raga